Abu a kha na thim bet bet nai le. Jingkah seh a hi devotion chi. Chukit le la pat na hi ama hi. Tu chung a dammo tai lou hi, chan kha lou hi. Chan a hi, asang khat ding ka hu kha lou hi, kum hung kei a hi. Ama hi, thim khat na dukan ha pat na kiman lou a son na mun chi ka chohpi a ve ta lou. Pau tam lou. I sol a chi jing. Ta chu, kiphat lam gen cha a, phem kisung lal ta ho hin ko man hi. Kiphat na, chu, tua hi kin jong ma ban a hi, kidam le. Ama aloi ho hi, ama kona hi. Jam a jil doh thei diu, ahilou le a copy thei diu hi, ta seipi diu. Sabol a ka pan jia, heta hi, kigong sese lou a kahung ding jing hi, hethem mai ute. Tunia hi, sei ding tampi aum in jong le, tam sei a lang khatin ding aum te. Ahangpi khat, hi sopi pau, nao, Mamun hi, ama condition. A story hi, tin neo khat, kham kham ka sei nom in. Tu kum in, Sunday school langa hin, kei student ho ahin, ama hi. Amaho ding hi, mi sagi get tabang ahi. Chua lah hin ka vet nai le. Kum bul a pat na hi, asap ka kana kan sei de. Kum bul a pat na hi, ama hi. Tu chung a dammo tai lou hi, chan kha lou hi. Full a hi, a damna na na le, Sunday school hi, ei ti na. Absent lou tete ding ti hi ama chepi khat ana hi. Chubana, kin class kana lahpi na hin, atamjo hin. Ka subject uva khu thupi tamtah chom chom kila khom hin. Hijongle subject ka la, class ka lahna khun, thupi, hiche class a topic ei kipe pau khu ka chepi in aha, 50-50 a hi ka hok na, 50 thu le, pengthahna thu, huhhingna thu, i pengthah lou a le, itobang kilhung ding, i pengthah le ta kichang ding kihou che. Class ka lah chang le hin che, ama hi tia alhum, ei ti ding happy bang kin jong. Pengthah ding thu chapang hi, i hi vang vang na pengthah lou a le, vang gam na lut lou de, ti chang kihou, hitia lam va le, na pengthah lou va le, hitam chen na lhun diu, na pengthah va chen na lhun diu ti ho che hai ta, ka khan chet chan a ka seipi in class ka lah. La ama hi, aloi ho lah hin ka vet na le, ahin dan dah chom be in ka mu. Pi nam te le, class i lah sunga khu ma khu, chapang alang lai ta, akam tam lai ta hi khun, i lah, class lai lai ta khun, akhiu ding, akikhoi ding khu, kichat lou uvin. Hijongle ama hi, aloi ho tabang pon. Thu sei la ngai khin khen, pau pau tam lou. Chun, class a ho, ipi asei em, ipi poimo em ti ho ma khun, hai ta ngai hi ge in. Discipline full time aum in. Aloi ho khu, ka la banga phiphem ana jih man uvin, ana kikhiu man uvin. Apho pho jing, apho toh class lah ka kop pe. Ala ama hi tu chan a hi, asang khat ding ka hu kha lou hi, kum hung kei a hi. Hichu, ka ton ta khan. Chule, jingkah seh le, na jo chan va hi. Themjil nei jin, maban na, na future ding va hi, poimo chu. Pathen toh na kihou ding, Pathen na gin ding u. Na tup na pau ale, them, na target pau chu alhun thei ding a, Pathen koma na tao jing ding, devotion na che che jing ding kati le. Aloi ho hi che ham che lou ham ka he pon, ama hi, chia ka sei pat chun regular la che jing ahin. Tuni chan hin ache jam in ka he. Hichun, Pathen in jong, ahin, apia ama hi, khangdong hinkho hi, mihem hi ngailu cheh jongle, chapang hinkho hi angailu dehset e ti hi kahe. Pakai Jesun jong chapang ho hinkho hi adei, angai, ei dehset toh, tabang in kahe. Hijeh chun, tin jong, na khangdong lai u hi, na mankhel uva le, nang le ting le, akisih ding. Nanu napa sang, nangma nang kisih na sang ding ahin. Tia hi, hoitah a kahil ahi. Bon va hi. Chuban a hin, school nang khan ting jongle, tuition nache a, tuition nalah kah le, nang kikhan kikah uva geh, pung makhai tabang um kikah ho, devotion nache kit ding, ti jeng ang kasei kit lai. Phat lou nanei u se Pathen koma, Pathen toh kimutona naman diu ahi tia kana sei hi. Ama hi, kati bangin, abu a kana thim bet bet nai le. Jingkah seh a hi devotion che. Chukit le, nihah lang vang chu kahe pon. Jingkah seh a hi che kahe. Ama hi, themkhat na dukan ho pat na kiman lou a, sol na mun che kachohpeh uva ve ta le. Pau tam lou. I sol a che jing. Ta chu, kiphat lam gin cha a, phem, kisung lal tah ho hinkho man hi. Kiphat na le, a hinkho man na lungset ma um, hin chapang kin khat khu, helang khon a i sol ding a le, cheng 10 khat a le chin, ne thing kichon ding, chan chin chu to a che le, Sum ipeh lou a, chi nom lou tampi um in chapang in. Sodoh thei lou tam a tam in. Ama chu ngen jong nei lou, ta chu, i so so na chu, phalam tah a, kisonglel tah a chi ji in. I vet la le. Kin, tu kah la a dammo hi kan het pha lou. Ale, exam, Sunday masa chu Sunday school final exam ahin. Hiche masanga chu khatvei, class ka ve vel nau ahin. Ale ama hi ahung kai poi, kin a dammo lam ka het vel. Aloi ho koma nao mo la ka ti le, a dammo e ti. Le ta chu, ale iti dan na, hapta kit na exam kibol ta dinga, ho ne ka ti. Ale, akit exam hin phat chun ama la, ana ho che che, tia doctor ana lhung man kit tan. Tunia che le kin ajinga doctor che le chu ka het beh kit ahi. Chika kam bol la chu kan het beh lou ahi. Hichu nikhat ni lai ka hung phei le, lai hung phei le. Bei chu ahi. Ale kei mun phat chun, tia ala ta, Sunday school kai lou a chu kisung lou ti dia. Isung la thei lai bin. Ka houpi man poi. Chan gei a hi kisunglelna, kiphatlamna tah ding chang tah hin khu mang hin. Anu le apa ka vet dan a insunga kin a chanchin, ani ka thei pu hi jong le. Piam anu le apa a jah thei pen, a sol le na pia, anu le apa na a sei ngai lou jeh a, a jepna, a le la pho na kam tang ka ja kha pon. Hichu chika hi, a kin, gei a hi kin, piam pho na kam chang, a le le, a thu ngai lou jeh a jepna ho, a tu in ka he pon. Hia chu ka pachatna mama khat ahi. Chapang chu a thu ngai a le, anu le apa, o sanga a hou lou, a le jep bang a jep lou ahi. Ama hi, tunia ti dinga sin na bol lou ham, a le ka sei i bol a, ana jui lou ham tia, o sanga a kiphon ahi, ka ja kha pon. Chu hi ka vetna le, ei chate, a le midang ho pa i tia le, ama hi, tamtah in ka mu in. Ka chu, a dammo chun hospital a ama chu, hiam a kibei chu, a kibei lou pon. Hichun ka ni kham kham in ja kham jep in kha chu ka thot in. Hichu chu ahi. Ale, mun chom chom a na kitoh a, a kichi jou lou vang chu, i lungthim a hin ama bou, a kinong nong jing in. Thil na a kitoh vang a chu, lou le, ipi ti na doh, a dam na doh, a dam hi doh ta hi, lou kai na, ani kinei jing in. Lou le, mihem na, kinepna, banga a nam ta lou ahi in, Pathen in jong a phat lai tah, a lungthim pha bol lai tah ahi, ana kilah ahi tan. Lou khat hung khang nin hen lou khat le, lam phalou a chi khan te a ti jeh a chu, tu a tham, sin pha het masang, ahilou le tham, si ho, a kilah masang a Pathen in, ahi hoi, ana kilah ahi tan. Hichu, mi vangpha chu ahi in, hia chu, tua hi kin jong maban a hi, kidam le, ama aloi ho hi, ama kona hi, tham a jil doh thei diu, ahilou le a copy thei diu hi, ta seipeh ding, training peh be ding ti chu ken, ka lunga ka gel khat chu ahi. Hichu, thu jong ka sei them pon, le ama Sunday school a, a tom ngaina le, ahilou le, a gunchuna ho, thim jina lam hen lang, ipi lam jong le, khosung mi aloi apai, ahilou le, oja ho, tam thei le, si thei a, um lou pa hi, kei jong phondoh lou ka nop jeh a chu, hung phondoh ahin. Hihen tuni keiho, Sunday school a, Sunday school min in, imacha bol thei ka nei pouvin. Reception langa chu, langa kana ti oi tai ti chu, mipi, insung mite, het dinga ka phondoh hin tin, hi a, si wan le ngai ka mu te. Ken chu ama chungchang a ka het ham kham a ka sei tan te. Genthei muna cheng kahi Pakai. O nangin kei nei hung puidoh in. Ka mitlhi jouse thi hulin tin.